Look, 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 baby, look, look, O te momo no fatalo fatu le pa ia malu fo le o fa fonga mpelenga fo le nei polokalama o le Island and Iron, a veteran stake. I le nei fo ia fiafi, wa fiafi nei ia mātou I tonu o le aio o Eagle Mountain I Utah State I nei tonu malo tele I Amerika. O te whaatalo fatu whapitoa lava. I le pa ima malo pe lenga ma I la tau fo I o e umasani fo I o na tato whaatasi ai fo I le nei whasalaunga po nei podcast. Tui na toile ngā whaftai fo I o no taimi e wanoa, whapeo no tau tuina mai fo I ni whapeo na tato sangsangi whaatasi fo imta anua ni fo inisi o mta upu. E te tau o na tato vai di lia fo ia ele ngata fo I le nei tu o le hemisphere po le nei tu o laulangi ia whapea fo I nei si o tato atu no pele I Samoa ngalua ia Samoa tuto tasi sifo ia le ngata fo I lea le sae ia Rick Samoa ia tutuila mano ia le nei afiafi o le iaisi na swinga fo I o le tato polo kalamba ono le nei aso Yo whanga ina fo li nei taimi o te whitatata noi fo I se tasi fo I o li e asiasi mai fo I New Zealand ma Australia. I nei ono nisi fo I o tūlanga fo I o I tūlau fo I whaabla whale a inga fo I na malanga mai ai. Salo e to e tala no to e stay muli muli. Ai o te fia mai fo I e matata noa. Ina e whaapea o na fe tu fai foi e tu sai foi ma mona tu langa foi ma o lo sa pesa o mia o ia o ia foi I tu langa fa le society po vaenga ale fast ainga party I au kilani New Zealand o le swafo le nei li o le tofai a lo fono tu ua ala patito ma si fiangasili e te au no mole nei a vanoa ma te talta no ai ma whaasoa atu ai fo. O lea, ia sui mai whaafonga, o lea tu nātu la vanoa le li e wha iloa toilo na I lava te ngata malon toifu. Ma tu lango lo iai o ia na lava upuma na la whaafeiloa inga ia te autou la tunu pele. Ma ia tau mala pofele o ngā langi o lo tau mai moa mata me nei tu langa. Ia sau no ea li tu oa tu sai foi ma le ta afi. Aftai tele lava I lausunga fo I o le ula le tatou ala leo whasa laule nei o le Island and Iron Utah nei. O se fiafianga siti fo I o mo se ava noa e tate whailoa I ai. Ia mata whaasoa fo I tūlanga pe o nei eile so I fuanga I New Zealand ma Australia. Ia e maise fo I o Samoa ma nei atunu. Ia le na ua uma o la pai ulu whanua pa ia ma sau ngata o le tātou no fuai Samoa. Na ua sau no atu le fionga ia to le foa. Ia po le li I fo I sa tini ma malolo manu mai lana au nanga I le Marine America. Ia wa mauful nei avanoa asia singa mai fo ia inga ono falave lave pe fo I ona ia le usunga fono le sa ol nei a inga talainga ia la vea lo tonu ia pe o le mafua anga na o le o mai nei stete ia fatasi ai fo I male ua fo o le malo e se tasi o matu anti le tina ia pai ia pe o ala na o le alitia I lau fanua o Amerika nei ia o le na ua whailo atu lo ingoa wau o ala patito ia wo matai I le a inga ta mao lo tina I le suafa lo fono te matai fo I le a inga tina o lo tina I le suafa tu ua I tu tonu o sa matau ia mai le tau whailo ina fo I lo nei tangata I e nga te sila fia lo nei tangata I New Zealand
whaatasi ma Australia. Ia o le lua afe ma le tolu i le lua afe ma le wha, sa avea ia o se whailau tusi i le mafutanga a le whaatuatua i le atua Samoa tasi au kilani. Ia o na sui ele o sui ngā tofi mai le lua afe lua lima. Se ia o mai le lua afe lua ono. O na avea ele o au ma se sui o ka tapenanga a le mtawhale au kilani. Pei foi o na iai le mātou nofo ai tutono lewa ainga o le atunu. Ia o au foi o se sui o le komiti whauwhautua i le fono ao a Samoa i tutono au kilani. Pei ona iai le poulenga fau o lo tūla i mai nei, ma toe ati na ina le fono whauwhautua i ona tūlanga uma. O lo tai fono ai, le whalainga le vai malai ia asiata ati na. Ia ai whailau tusi ai asiata i o vauriko, ia ma teu tupe, ia o le tamata i o tusangi le tu vai. Ia o le fiafianga na ia tau ai mese foi o lo avea au ma sui wha vai o le committees na sa ilia le citizeni o tangata Samoa i New Zealand pe ona taula muai le pifa la po le Pacific Leadership Forum ia whaatasi ai fo i ma le mafutanga so whaatasi a whaife au Samoa i au kilandi ia ma le fono whauwhautua ia ai mese foi i o nisi o wha la portong mafutanga pe ona iai le Asa Foundation te le foi le la tiu le la tautua ai mese o le tautua atu i tangata au le tātou atu nuu ma le Pasifika, o lo fia maua le fisosoani i le ngata i le itu o tau mafa, a o nofo anga i fia no nofo ai, ia, a o le tau alunga lava o si au tau tua wha tau waa, o le wha mau popoina o si a mātou nuu ma le mafutanga sa matau i au kilani New Zealand. Ia pei o na iai le SNT po le samtau Next Generation, ta iai i al fitalainga mtua ia te le ai Edwin Puni. Ia ai o sui ta iai o na itala ia e whaamtala i fo i lo whaatau wa i lau sisila mai Samoa ma lau whaafonga ia manuia le polokalame le nei a fiaf. Ia nā o tau whaafonga mai tu sai fo i ma le se resa mei fo i po se tu langa fo i pe o na tō lau ina atu le tō whae tu upo lo fono fo i. E tu sai fo i man tanga luenga whaaso sai e te lo sanga lue i o ia i New Zealand. O a pe au malam lama e sao o lea ua malanga ese maile li New Zealand o wha mautu atu ma le siona tausi ma le whanau i Brisbane, Australia. Ia, ai pe atau whaafonga mai ia i nei o iona tiuta tau ave ia pia na tōrau lauina atu. Mana ia foi le mai o le poto masani ia por experience foi. Wa i nei foi i utala ato o lo iai foi a inga o le fast po wata o le a inga fast a inga party family inga i tono yuta. Tasi le group o leva ona iai po fiene e tau sanga talo na mata mai ia le a foi le fast party. Ia a o le ero o iai foi lama le party fole fato a fatu wina nei i le po walua nei masina taluai. O la le ta walu le i toa oi o geographical o ai fo yo patine e lua. Ai wa o la tona patino nei ai utala to. Ai se o facility tu lava ia lo fono i lona tiu te tau ave e vea ma sui o le komiti o tapenanga ma le luas fulu fa le luas fulu ono ma la vea ma fai lau tusi o le luas fulu tolu o le paki ale fest i au kilani. Se i whaamtala mai lava o fono po an tiu te tau ave tonu lava e whapitoa ia nei tūranga fo i pe ona e sau noa iai. Aftai o te lo le e se ama ftanga ma whainau tusi ma le whaatinonga o la tau tiute.
ai lo wata le tonunga i le avea wa uma whailau tusi o sia mātou foi mafutanga i au kilani. O lo wati ute o le wha mamawina o tala o fono, ai mai se foi o tūlanga uma pēr nei, ia mafso ta inga foi o ni paenga e mana o mia e le mafutanga. I le ngatala i le i takenanga mo le sa ilinga o ni lango sua mai mafutanga e masani o na whaipo o tūlanga foi pei o na iele malanga mai al tātou pāti New Zealand. E pei o vaenga umana e tapena il whailau tusi le tala, ina ia o le taimi e whai ei fonutanga mawhailua inga al mafutanga. Tutela na le whailau tusi o le whaailoa o mea wa umana tupu o ni una fongo fo imalona whaatau no unga. Pena whaatau no pele ai fo. Ia ma le whaamaupoponga lava o le tala le teu tupe. Ina ia o ngatasi le tala le teu tupe. Ia ma le iloa le mafutanga o tūranga tau se leni. Ya malo faftai ile inisio vaenga le pe o le vea foi o masui ile fono fau tua sa mo i Kilani o se member o le committee fau tua ale to sayete po le to ainga fa le fast party o Kilani e ta vea foi o ma board member o le sailinga malo mo le seni o sa mo i New Zealand sei fai asi na fa amtalanga tu sai male mele wai ya mato nei mato te su lava foi le fa malama ka bo kilo aku po dale unga foi o le tula fono le tamo fainga foi o sikisengi ai mai se foi na yo tato matua leas o leva na fia tau sanga na feola ma ilalo tula fa colonialism mai le malo New Zealand ia por tapulenga fa Britania ai o te lo o se tulanga sili ona famo moi loto fo ia i famtalanga fo i matala fo sa au mai nisi tu sai fo mo lato matua o fai langi le fo longa ai o leva ona tau mo fai mai ina i fa pe ona mo le ia le nei famanianga o le vele ma siksengi o le malo New Zealand si fai sa famtalanga po le tu sai mo le vai taimi le tau sai linga fo i le pasio tu la fono lea o a foi tau sanga sa tu ina mai na ia o ila to uma sa so i form fa na mai ai a veila to ma siksengi o malo New Zealand ma leva Ia whaftaitele mo le fisili wa tu ina mai. Te loa o tele itali atu le vaenga leo sitsen. Wana watu sa whamtalanga i winga le fono whawhautua. O le fono whawhautua Samoa. O le fono le. A ngai mai ei tangata Samoa ini ta upu. Mana o miai le fisosoani i le vā ma le malo o New Zealand. Ia po le malo fo i o Samoa. So se malanga lava la tau o loa ale malo Samoa e to ai tau nui New Zealand. O lo i ele konsula o awa Samoa i au Kilani. Ma o ia la na o le whata maa o le fono whawhautua. E fiso tai ma le fono whawhautua. O na whata oto lo leo polo kalame. Mo le tau nu watu o le se malanga le malo. Ma e pau fo i leo le fono. E whea ngai ma le tatou whainga malo. E a malanga atu i New Zealand. Ia ai muria iai nisi vaenga e mawhai ona por kalame ina mai i tū malo mtau aina a wao la tau hoi a sui o lo iai te tono le palmene. Ia o le fono whawhautua la o se vaenga tele lava mo le atunu o sa moro mafuta i au Kilani. E le i whapea whato a whai nei le fono whawhautua i le se furu o le luas furu tau sanga taluai. Nei wo ova atu ma le 5,000 talu ona ia le fon whawhautua i tono au Kilani. Ia pe ia no sila fia le telo mafutanga e foni tai me alu alua ia ua se e tua ngalu nisi ia ai o mai isi a o le toe papale mai o le fon whawhautua le taimi o se vaenga sili ia ona mamalu ma le lei. A wale no nofo o tangata Samoa i au Kilani New Zealand.
ia e maise o le tatou whainga malo, o le taupula citizen, o le whaia si umi na tau whai mai taupula citizen, e ona silafia le whaafonga le atunu. Taupu nei sa a mata mai ele, a fionga le tamatau a ana, e fionga ia anai, ia mai to tele na yo tatou tua ama matua, o whailangi le soifua, ai le imoa se tali o nei mata upu. Le titi foi le sao o ni fu tamali i tau whainga o citizen Samoa. O nā alu le anofo. O whailasi umi o nofo le mata upu le citizen Samoa. Ai, o le tolu tau sanga talua. Lea sa tula i mai ai, whai pule lea o Rarotonga o le Cook Island. Le sunga ya tu yono. Ma o ia la lea na toi ave inga le pili le to tonu o mata upu e lo te ai to tonu le. Penga malo New Zealand. Ai au mainga le sei. E lo na whale pili lea na ave tonu e tu yono. Ma a matai lo. O na toi la langa mata upu nei citizen. O whalapo tonga la lea na sulu mai ai tu yono. O le whalapo tonga maftanga nei al pila wha po le Pacific Leadership Forum. Ia e pe o nau tau sila fia e tai tai whono ai whtalainga ia te lei ai e tu impuni. O ina la lena soa la pule i loa ia le mata upuni. Ma apa loa le pila wha e so tai ma e maftanga whaife au sa moai au kilani. Pe o na tai tai whono ai ia whara maiko le Ekalesia Katoliko. Ia manisi o whawhea ngainga o le telo Ekalesia. O na so whaifo ia ma le fono fau tua. Le peo no tau silafia peo no ta ua le tai sola. O le tawhatolu la lea o le sailinga malo. Lea na matua inga ioi malo sila. Ina ia whaatou sina loto tangata Samoa le ele petition lea sa fai. Ia ele ngata la ia mātoi au New Zealand. Ai lea ia nisio o tangata Samoa lo o alalampa pa au isi atunu. E lei avatuina ni ala tau sangi nā lima, e lango ai le wha moe nei, ia mai, e lei wha pēna fo i fua sa moa lau tapua inga. O lea lava na o tau sila, na mātou wo o le pāle mene o New Zealand, e wha o le maule nei, ai ese fo i la ngona na mau ai, a wa o la ngona sili o nam tautia. Paula o le pili na lo tea i le aso lea na mātou iai, e le iai ma se pāti, i le whainga malo New Zealand na whātu ese. Ai na matua i oi umamana lango, le maua tangata Samoa, o le alala na le ua mai ai nei le tali, ua whaamanu ia ina na yo tautua a, na yo tātou mātua, i le citizen i New Zealand. Ai mo i lātou uma sa so i fua mai le tasi iwa lua wha, se ia o i le tasi iwa whaiva, e whaamanu ia ina i le nei lava por kalame. Ia e iai vaenga whainga tā, ai sa tui pēa, ma talo sanga ina ia whaingo fie mo na i o tātou tangata. Mo le whamamama tili lau nei mata o po citizen, e citizen i loa maua lau whamanianga. Au nā whamanianga ma a whai te fia mana o mia se whesoasoani. Ia lewa o tāua, e iai le whono whau tua, e iai le mawhtanga whai se au, e iai foi ia le pila wha, e peila o le taitai whono le pila wha, ia o loo ngafa ma le sosoani atu na i o tātou tangata. Ina ia straight away ale maua o le whaamanianga, pe a to ai tau nuu i New Zealand. Ia o se whaamitalanga lea ma le whaaloan. Ia malo whaftai. Me sili o le whafonga mai le to tele fweo i lātou o lo alala i tono o le malo tele, o Amerika. A o lātou fwoi o e na malanga mai i le tu sifole o tatu whainga malo ia po Samoa tuto tasi o lo ia i nei o dei lo foi ai foi o ia ni tangata mai o Samoa o lo i tutonu o le nei atunu e ono fai ngo foi pefe mongi la kusik sengi i le tula fono lea a wasa ma tuli matai atu lava e le toa tele o tangata lo o alala i tono le malo Amerika. Ia le tama whainga fo i ole nei pili. O le fesili. A sa mo whainga tā mai le amatanga.
alingei kwa 11 kuko kasi mai sa mo le a fiva se la ono lua. Le fato a pasia le nei pili. Awo tele I latou o o whailangi ono tūlanga o mai ngase. Sa le ai sava non whai ai ona mauantonga fitinga le lei. Talukalu ai le kaunga kao pasese malanga ingi sila po fele ve e mauaini ni sosoani mo tūlanga o mai ngase. Ai sa me whawhainga kai kele lingei pili. Po e sa foi me ke iwa whako a papa kwai lunga lingei vai taimi. Pena e foi se taimi mona o I lunga. Ai te ena po la se tūlanga I ai fia mamla mai tūlanga na whamole. Ia, whaftai. E mantua fo ese a tai e tūla I mai katou whainga malo. E se fo I o la tūla ngona. E pei fo I ona folasia I le vai tau a sola. Ia le tūlanga sa iai fo le mana onga o tātou tangata. Ina ia maua sitseni lea, ia sa iai nisi o la ngona o tai. Whainga tā fo I le a sitseni o tātou tangata, o lona wing. O le a o umatangata sa moi New Zealand. Ai le ai nisi a tina ina malo. Ia na whapena leo na whaipe o tūlanga le ua iai nei. Ua whapitoa mo na oe na soifua mai le lua wha. E o le wha iwa. Ai e leo wale a fia ai e na tutupu mai a te ilato. O le tasi le na anga vatau o lo tau whai ia na i o tātou tangata o lo a mau New Zealand. O leo o talia le sitseni mo tangata matutua. Ai o lea tau whai e talo sanga. Ina ia maua sa o lava le lato pensione. E a maua sitseni, a wā tūranga le iei o leo a maua sitseni, ai te whaatari le se furu tau sanga e te nofo I New Zealand. Whaato a maua I a lau pensione, e te entaito le pensione. Al temine, o lo ia isi whamonianga tau tupe, o lo tau whai maa losi ai, nai ta maa li o tātou atu, o lo tau la mua I New Zealand. Ia maua lama o tātou tangata pe a tau nui. Sila o le ala tele o nai a tātou sisen. E tau nuu loa maua lātou benefiti. O le tele o lātou mau benefiti mai. E whamoni ai nai lātou ia o se seleni le lei fo ilea. Ia e whaatari ai le umi lea. O leisi la na a whinau mālosi o lo iai o tātou tangata I New Zealand. Talo sanga ina le mālo New Zealand. Ina ia tu mai I lalo le umi e whaatari ai nai o tātou tangata. Ia a mea fo ia mai se lua tau sanga wale lei. Ia pole ave ese umore na umi. Ai o mai lo tātou tangata to ai tau no I New Zealand. Ia ona maua sa o lea o lato pensione. E pe onai vaenga na e pe o lea sa whaafainga tā ai ona maua sitseni o tātou tangata. Ona ese fo tātou whaitau, ese whaitau a e o lo taita ia le malo Samoa. Ia e whaafitai fo o le awa a mata na masuinga malie. O le taita ia malon taimi. Ia e pe o le tūranga lea lau sunga le. Fonga le prokalam. Ia whaafitai. Me sili leo poe mai le to telefo I o le atunu I tonu o malo tele Amerika. Ia tūlanga uma ia pe ona ewa mato. Ona inei ia tau whaalonglongo tu lava po. Le tūlanga tonu o lea tulafono po lea pili e winga sitiseni a e whaftai lea tuo. Ona ua mwhai ona eisa vanoa. Mo I latou e ui ina saying in English, yeah, you live with one foot on the grave. Long wa vai lo ina fole so fo ko ya ina tu ile tu nga mau le si matua a ling nei foto a mo al mesilian taudia wa mfai ona ye seven no so ni fo ainga tato fo ila tua ile ainga le fast sei fai asa wa mtalanga aisia e nga la inga ambaka di me o le fast ainga na tom la no mafuanga Alo, whaftai. Le fo ile sili wai. O le fo wa. Tau wharongono wa a mata fo I ona. Fe fina wa I mata whale po aina. Na urua I a mata ia. Ia le maftanga le. Ainga. Ia ele whapeala e vatus whamtalanga ona
o mātou I au kilani. A o le taimi lava na fuafua ai ia le lauli a le malia toa mana isi o toa o le atunuu I whainga upo o le malo Samoa o le a fausesi pati ia o ina foi na a matai o na a mata le pa maupoponga o le a inga I au kilani. Malona winga la, so se taimi lava I mana o mia se feso soani tau tupe I le amatanga o le pati. E pei o au kilani lava na tau la mua I mea uma. Se ia o a ina o mai ina wa uma le palota lua o lua tas. Ena matua I tu matila I lava ia le manu malo o le fatu o le atua sa mo o tas. Mai o mea uma lava I le whaalau loa ina o le tatou pati mai le lua afe lua o. A o alo atu whainga palota tele mo le lua afe lua tas. Ia lai whaafonga mai, ia le fionga ia o lota I vau feo ne mai o le taitai fono mua le na o le fast. Ia mai la tau sa whailau tusi ai le a fionga ia sa vea, ia po le sunga le I a taua le taua Al Harrington la vea. Ia ma le teu tupe le talainga ia lo o la tau ia sa le lau le taimina. Ai sa la tau wha maupopoina sa ili ngā se leni. E whaatino ai le whaalau I loa le fast. Te ia o ai na malo. O ina la ina wa uma mai lau sunga le fonga le pokalamina. Wa uma le lua afe lua tas. Wa amata na tausina loto tangata I le tāua le tūla I mai o le whainga malo manu na amatanga. O ina na amatai ona whaatutu mata whale I atu nuku ese. Ona o le lato fia soani. O le winga la lautala. O le amatanga o le nei wha moi. Na amata mai lava I au kilani. Ai le wha pera e wha apeo se mea e ono mita ai au kilani mai matou. A o le anganga. O ai lava ua o mai wha atasi nei vai tau e hati na ele aingo le wha tuatu I le atua sa mo tas. E tasi ale upo lo wha ingoa ai mata whale uma I le lalulangi atoa o le ainga. Ia o le tūlanga o le leifo. O a fo taimi e wha tasi ai Samoa. E ngai se vaenga I whiwhina wai. Ai loto wha tasi atangata umai lango le whainga malo. Ai ele I ona iai le fasi le taimi nei. Ia e pe ia ona whai atu le tala. Ia o le a fionga ia polota I vau feo ne mai o le taitai fono mo muare na o le fast pena iai. O le taitai fono lo na lua. Ia o le a fionga I le whaumuina peritiso. Ia ona sawele le taitai fono lo na wha. Talainga ia vai ma le malo iopu. Ia pei ona iai le teimu te ea. Ia tūla I mai loa le neitau. Ia lewa taitai iai ia le tamamatua. E talainga fo ia sewa muli. Toma ia mai lo ave perma malu malo si o le mafutanga I au kilani. E loa fo I wha pēnā lava mta whale umai so se tu. Ai o le toi fo I la I tua lau sunga le fonga le pokalami. I mta upu leo sitisen na wapa uia tea. O so se sa moa lava na soi fuartasi I valua wha po fea lava e te alalai mai papa awai. A e manao I le citizen I New Zealand. E mawhai ana e apalai atu le atu nuku na te nofo ai. A wha pe maulo citizen ia ona e malanga le New Zealand e te tawhao. Ia, matali ai lau whaamanianga le pe o tau whai aina I tamali e o loo e mpapa au I New Zealand. Ia mal whaaloalo. Ngaro, me siri lewa lo atu ke le au sia au ia nga kula fongo la nga te po le lo au po la mbu tipi va ve ai tau sanga e asa kawanga sa le ongo lo le ko kasi ai ia le malo Samoa fonu o fia la ia wa le ono lo ia o fitu o tau sanga ia le vai atu ia le ese mea o mawai I le tula fondo le ole ke toi tal no lava le fast na le te fam talaina tulanga uma lava foi il famo mai tulanga le tonu lava famo boy ole fast mai le amatanga
mai le amatanga. O la tonu lava lona wha moe moe. Ia, mana ia le sili. O le wha moe moe ngā au tu o le fast. Ia se suinga le lei mō tangata Samoa. Ma ia maua se lumana I manuia I le ngata I tangata ata mamai. A ia o lava I le tangata pito sili ona tātou le amana ia. Ia tof sia uma I whaamanianga le malo. Ma ia maua se Samoa lumana I le lei. Ia pei o le whaamoemoenga na e alai ona mātou tu malo si mātou e lango le whainga malo. Ona I le o tala noa le malo na o se vaenga, pe tala noa na se whalapotonga, pe na o se mafutanga, pe na o se ekalesia. Le ai, e tala noa le malo le whaatuatua I le atua Samoa tasi. I so o se tangata Samoa. O le mapuna ia pe ona e saunoa, ona e whetalai foi. O kilani lava le amatanga o ainga o le fast I atunu I fafo. Ma tu ma alvai taimi nei po ai lava le atunu ia lana o kilani. Ia so whakasi amboli kongi. E sili atu ona te le community tangata Samoa I tutonu o ai e lua. E nai lo seisi lava me I lau lea wa ai so se atunu o lalangi o iei Samoa. O lona winga, ia pēu fufu atula temina mapunga umoe whailoisi a inga I Austonu Australia nei Amerika. E pe kau whaali mai ki au, te leel whale tonu sa ia le malo Samoa. Aua mana o mia tangata se swinga. La so fina ngalo I le tulang. Ia, I le tau whaetua se tala wai, e te iloa lava I lau sila ma lau ai, e te iloa fo I mea o lo tutupu mai, mai e le whapea fo I tātou te whaatauanga vale I whainga malo ua tuana I atu. Te le fo la tau sao, ai e iai vaenga, e le I o iai le ngalue ina nā fo I tai ua tuana I atu. Le ua ausia nei e le whainga malo le. Al whaatuatua I le atua Samoa utasi, mai o se tūlanga mawa, mai pei fo I ona taltal nol tai ua sola I matawhale. Ia, o mātou ai e New Zealand, ele o iaisia nganga o le fast au kilani. E tau fia I fua nisi maftanga a le fast e fia whaatu mai I Wellington, Kalai Estete, manisi pito o New Zealand, a whailawa e mawhai, o lawa iele, le maftanga I Wellington, o iei fo le maftanga I Kalai Estate. Ia o nei maftanga uma, e pe ia ona whai atu. A o antu whaatasi e ngān dui whaatasi. E whetu wha I fo I o mātou langona. Ia mase finga ngalo isi mta whale. Ai pe o le vaenga tā ua lea na tilo ia ile whaatotua I le tua Samoa tasi e lango ai ia e ua taita ia le malo. O le tātou wa ai se lumana I le lei o le atunu. Ina ia whaatupuina a whai wa o le antato iloa na manuia le atunu I taita inga a whai ngā malo o taluai. Ai ai fo I eisi manuia sili atu. Tātou te le e maua le o tau whai le fast. Ina ia au ngatasia ai Samoa atoa. Alo whaftai. Ia la tatal no lora mta opusiri fo I o no whai mapelenga ia tea. SNG len ka feo ai yang ngafi ta vale ka ba ai ole a fo le UN NG wa kunga ko fa kusi fo ila Utah Next Generation al SNG le sa lua am taina mai po luanga lua ai ma le to fa me tu ia tele ai Edwin tele ai puni o Samatau Next Generation ia polisi tupulanga aunga tupulanga so ai ole sio tatou nu I Samatau sei o le wow tele tangata sa fa so ta ia wa fire to finangalo ka ke le fo singa fo I tulanga fo I ole join le SNG ia
ia ni si fo isa lato talia ma na fo isa lo sila ia isa fa to la ko wo fa to la to registration na itam sanga ai se lau fa mtalanga ma se me we sila fia o wole o yaile le tatu tai le sunga ia tele ai se fa mtalinga tonu lava le mafuanga ma le fa moe fo yo o le SNG por some town next generation. Ia, whaatulu watua i whaafonga le atulu, ona ia le upu i le ese ale puni loa, ese le puni mata tongo, o mata upu pe ona talo ina i le amatanga. Ia o lea ua mai atu, o lea ua se e mai le, mata upu tau lava i le mātou fo i ala fanga, pe ona sila fia. Ia, o au nei au te sau mai sa matau, ia o le mātou maftanga i New Zealand. So se mea lava mana o mia lo mātou e tangi atu ai New Zealand, mai o New Zealand sa tali mana o nga uma o sa matau le telo taimi. Ona alu lea ua whailangi le telo fo langa anai ta mam tina matua o lo mātou nu. Ia ona whaamalo aila i o lo mātou maftanga mo sina taimi. Ai ina ua tūlai mai au ta alo a sa matau. I se tūlanga le lei, pei o le lakapi, o le voli, o le soka, ia male kirikiti whaapalangi, ia po le rugby tag, o ina na talu sanga mai ai alo ma whanau i le mawhitanga sa matau i New Zealand. Mana o mia le soswani, i mea ta alo o tō ninga, ma so se mea lava e whaonga i aile i tūtau tupe, o ina ia whaafonga anga Samoa ma si o tātou i so se tua laulat. Na liu ale tō wha e le ngata i whitalainga le matua. Ia a o nei ta mao le nuku o lo i au kilani sa maa sa valia lava o so lato whina ngalo. O le vai tau nei au kilani. Ia ua whaatutu na tā fo i le au mātutua. Ia ma ua o le ana e le tō wha o le a au sia loa le me tau o le SNG o le samatau next generation. A o le mafutanga lea, wa le na o au kilani, au atatala loa le avanoa. I so o se samatau o lo alala ma papa au so se atu no o le lalangi. E peila o natali atu ai ia America nei, pei o na iai ia whikalainga ia la vea loto no masi o na tausi mo na alo, masalo pe to a valu alo la vea loto no, na lestala mai tono por kalamen nei ia samtau. Atasi e fo i male sunga ia tole foa, ene to o male tausi male faltu ia sa lote, fai fo ala uale stala o si ala whanau, ia ma tu i tono le, o le por kalamen nei, e fa pena fo i la i na ialo o tatou a ingo sa puni o lo e papa au so se steteo America nei. Le asa lango sua i nei fa moe, e fa pena fo i Australia, tele fo isui o tātou ia o tutuila pe o tai mai talai ngai le fo mai ia pa uroi ma si ona tausi a Gloria ia fa pena fo ia pani ia mai si atu no o le Middle East o lae tautua i fa nau samtau le ana le stala mai o tupe umala tele stala i fa le tausanga o tupe na i fa ngai o ia mana onga o le tatu no e ila ona ia le fa atinonga lea ave tō ninga a au tā alo, fa atino la tō le stala, ave a la tō mea ta alo, o le ai tau alunga, i le wha moe o le nei afio anga, i le toi wha fōwina o lona whale a onga, e le pēr no o tō sila i news mai Samoa, fa atino le SMT, ia le wha tōtona inga o le whale a onga, o kesi, o no foa, e o no tau sila iai. E o fo ila le falitusi. Whaatotonga uma le SNT. Ai fo ina isi alo o le nei afio anga pei o na ia Australia. Sa whaiare la tau maftanga ma momori le la tau fisosoani. A o le tūtau. O le ngalulu e whaatasi o alo ma whanau. E tali mana onga le no. Ua uma la na whaatino mana onga uma o sa matau e pei o na iai tu uma peo no tu laulau ina. Ia
ua le ai fo se si vaega e toe fesoasoani ai le tatou nuu ai taumalele ia po le SNT ae ua iai fuafuaga alualu mamao a le tatou SNT mo tatou lava o tagata o loo lesitala i totonu o le tatou matataga mae o le aiai se taimi ia ona faailoa atu lea o le tatou fuafuaga lenei ina ia iai se vaega e tua iai le tatou SNT ae maisi ai e o loo ai e papa'au i fafu e malaga i Samoa o se taimi ona faailoa lea o le tatou polokalame ae o loo avatu le avanoa e fai ai lau lesitala i le taimi lenei a uma le tausaga lenei e le o iai sau lesitala o faia ona e malia lea o le ave ese lou suafa ma le SNT aua o le toʻatele o tatou e na ona iai le tono o le SNT ai le o faia le tautua pei ona masani ai ia o se tali atu le i laususuga to'o mo lenei afi atu Malo. Ia mo tātou uma lava lau Summer Town ia lo milo solo i tonu le malo tele o Amerika. Ia nau tau whafonga iai. A whapea e te fia mamla matili i lea tūlanga. Ta whapea o se tei mua lea wa e whafonga mai iai. Ia e vavai lau page lungo o le Island and Iron. Mai sau message ina i mwhai ono tuina atu le link e te whafsota ia ai le tofai a te lei ai po Edwin Bruni le o tai ulu fo ele nei wha moe. Ia te au ia. Ua mo i leo i kauke leo miliongia ma tūlanga whapena. Ai peise i o si lunga tūlanga o leo langa talon tato mai fafo i le tamao a inga. O le mea lena o whaalongo loia ia ula tumu whai. I zau wapea, ta sila nei mea mātango fie. Tuna to e fole so soni fo i alom whanau o le atunu. O te nofo lava o ia mo mawhawhau i le mātaunga te pulanga. Tanga iei te moiti ia o ni uso atama mai tele. Ai ia tiau ia pe ana whawa wina pea ia wanoa e maua i le ngata i tūlanga o onga. A pe malanga foi fafu. O le a esili atu se le lato lumana i le maua. Nai lo le meo nai lo sa meo lo alala no foi Samoa. Ai pangalea i le maua le wanoa peo na o maua peo na maua le tele o tato. Ina o whaalongo la le SNG. Ia wa lava sia mea tautua e tuina atu ai po le asise le ni maua fsosoni e foi peo na utou whaafonga tō lau ina atu e lo fono ia tūlanga umasai fsosoni e le SNG i si o tātou nu i samtau ma leo te whapea tu ai ia o maia so ia koke lafisolo lau te iloa uma au tau a maisa inge iuta le tau te whapea pea solo ai bau tau sila fia lo telefoni o mai tātou wawai po las tūlanga e whaim whanong longo po le alisi mea leo le aso ai ina le te ua e se au el kala ko inga foi lea o sto ina leo tongia malo fo inge ke ua misi pasi ia kuri lol pusi ia tūlanga na leo o lo ia i le tūlanga ai whaftai lava ia lo fono to wha mamala mai na mai o le tūlanga lo le SNG po le samatau next generation ole a otu tata noanga fono i tūlanga o mea tau upenga ta whailangi mo mea o lo tupu. Ua waaia le tūlanga fōi o ngana ma tūlanga fōi ua sili o na whano noa le tele fōi. Le ngata i whioi o le atua au tupu mtamali. Ona o le ngana u whaanga ina i lunga o penga ta whailangi ia po le apio fōlinga. Maisa le apio fōlinga. Wala lafi mai tua i lato ai o le ngana o sau ma whaala o i tene mai.
folinga mai ua sili ona le peti ai tele ia fina ngalo o fo o tangata ona o nei tūlanga ma nei ngana tautia o whaongaina. I la ua vai e le tūlafono a le Facebook. E maua loa oe o whaile mea e o komekia e ala ono le kipinga nga le shutdown inga Facebook langa ile o mamlama Facebook i le ngangana mo i lewa iai translation ia lo whaonga nei ai le tai ona mo le anga kongo le whai upu lea lo upu masoa ia lo kaukara kangaka. O la ofisili ia te oe ia le la tu whala tu ua po ia po lo fono. O le aso la ngona i le neimea. Whiua wa iai se tō wha foi. Le ngata le malo o li imwhai pule o nu ia e mai se foi o le o whala po tonga tai foi tono fo New Zealand ia po Australia foi ia mai se foi ni Amerika lato. Alo, pastai. Ia, kau nge fos kau fia watu se manatu. Nahali. Ona, ua, sa tia le telo tamari anga ai mai se o le tau le leia o a inga matangata. Ia ona o le ngangana. Le atatou te leo uma o le upual tuspa ia o lau whaiva o le pelu afi. Nā te whatama i ai se mea sili ona te le. Ana winga a whai e mūle vau tele ona o le afi tusi lai titi. E whapēnare mtau tia o le upu. E pe ia ona i ai le whai tau. Sili atu le o le tina i le maini o sasa e tea. A o le upu. E nuti mo mui ai roto ma nganga o tangata. E peila na i le vai tau i le ngangana ua whaonga ina e la tau o loo i lunga o le uenga ta whailangi. Ia o a mai e le alo fo i se tala wa i le whapea e whaiatu se tala ona whapea a mea o unei o te mamama o ato atoa. Le iai fo i tangata o loo ai. O lea ua whaasau sili ala tau upu lunga le uenga ta whailangi. Ma afi ai ta mali ianga. O tai ma isi tangata lau tele o le atulu. O le afi anga lana a to o pei ona iai lau ilo. Ua matua i onga lava i le nei vai tau. Naro. Ia. Mole au whafonga le nei tula. O te iloa pe a whai tau te le isi la fia. O lo fono. O lo uso. O lo uso moni lava. Sa malanga mai o ia no pio na ia whai lo atu e tu sai fo i male. Le te sea fo i o le tu ua ia la vea lo tunu. Le nei atunu. Aula na mawaenga mana upu poisa unu mai. E mana o lava e fia vai seisi o le mātou whaletama e maise lava i a lo foma. E sau i nei so swani fo i nai o na uso sao mai. I lo naso. I o lena laina sau. Ai te wo mai nei. Whalongo i foila ia le malio si o mātou anti. O le tau songa o mātou tina. Tina ia pai. I le lo i Oceanside po San Diego area. Ia o leana talasanga koe ngofola i kiki se i mai ali. Ia lea ua mai ali vai aso len te atu nei, le aso tofi le te atu nei. Ia leo to fofo e to malanga atu li. Le aso atai au. O lea la pei ona fetala i atu. Ia ngofo ka ika o ai. I le tūlanga o lo iai. E to lima le matou au sole le manawa le matou tina leo lo sa valia lunga le whanga ele. O tolu matou great support of fast.
ele e whapena foi lau matutu whawhine. Ia, ulo iai. E tō lua la ua. Ole, o makua Die Hard HRBP, o la esa ole, HRBP supporters. Yo sio mato uso pito sidin lai titi. Ia olo o iai o ia Kongo Sri Lanka ila nanga luenga lo coach ai i au fo i tawatiae development teams a Sri Lanka. A lewo ba ia tu o si tiro tu langa pe o coach e nei se awa se university tono Sri Lanka. Yo ila na contract. Ole li fo ile ole lana ia fo support ole HRPP. E pe ana utala no ia i uso mo kile ia tau se tūlanga fo i o se to ta mai pe ika pe ele support man mele ke supporting awa ole mele ka ko ke mai ele le tala no so o lava masili o na taua ole ia ta tau por tangata o la wali la ia e matua lango la le HRPP ia tau fo ia la to pe o te tau le ang fo o mo kwa ta lava support ole fast ia ma nata fo na fa pe fo lo fo no pe no to va fongo mai ai o ia lo I tu sai matu lang fa to finga fo o ia sa ngalui o ia I New Zealand le fast o kilani ia o le wa move nei la to I Australia kasi le songa I Australia ai tupu lo fa la vende pe no va tu ia o vidi lo ia sa ungia sa e te whawhengai fo I tu sai fo I tūlanga fo I o le toi aso fo I o si o mātou uso fo I ala vea ne o whai langi lo nan fo launga. Ai wai ai tūlanga fo I o sili pangatia ma whano no ai fo ono tūlanga fo I o pe ono tō silafia ua whaapea ona fia I mātou uma. Pa tama ia foi tamali anga le ngato tai o le malo. Ale to tele foi unisio mātou ainga. Wole ai se tapuia foi le ngana. Wole ai se tapuia mawa ai ia I mātou mātutua. Malatou I ona uncles mone. Ai ua fai lava le nei ali I se mitulanga sili ona mtautia. Ole mea o te mao fai. Ole nei tangata, si o uso lea. Ele kaukala. Ele inyo na winga fo ilele. Fai ana ian mea ele tai ona. O isi taimitu whapea, pai iska ka o whao ngā inga langa page fai pai ni whamta langa I longa a lea. Sa o tala no iai mo fai atu iai. Le mea te tau ona fai. Ia whātou ese whai le tūlanga umalawe mwhai ngai whai ke whako ese. I le ngata I la tōu e tai o le mālo wā whaina. I ana tustusinga. Ia maise lava ona a inga tau toto. Ina ia whapea ona whaloalungia ma. Ia e o ma le taimi nei. Sa whapea ma I oe mai ma punanga uma. Sa uwa ai wa whailanga kusi whako ese. Ai toi sia kia ku ngale kusi ai musu e post. O le mele na ia tea ulava ia o le uso ma tua uma o le awali uma na ia uso ma nei ai maise ia lo fono le lo ma whatasi ai. O te tuina toi se tūlanga o se whato e senga fo I o lo nei tangata. Ia e mo I le lanua I le sala ua whai. E tawina o tora o la wina tu whapena. Wa sa ua ai tu susinga fo I ale toa tele fo I la tō o lo thaulungo o penga te whailangi.
ia ua talanoa lava fo'i i le fa'ao o le oki malimaliu i si matou uso na mea alu lava i lunga le saunoaga le tagata latou ae vai tatou nge ke ua ndau vai atu le ngana ia ua le ia le sesega la ngana ma le ngana le fa'aogā nei tagata me le lo tausaga mai le taʻitaʻi po le palemia a le mālō ina ia tatou fa'aitete lava le tatou ngana o lo ia i kogo le mālō i le vaeaga'au o le maligi o au se tagata sili ona laulava vale i le ngana peretania i tonu a sa ua o ina fo'i ia le mesa o ina fo'i ma mai se tasi o firsakiga ke au the only reason why you say F here, F there, blah, blah, blah. The only reason is because you lack up here the right words, lack the language mai I tu ina tuai lau message I tangata. Ai sao le na me. A mata mal nawa I tausanga. Ona kaka I lalo le me o lau wale. Wa, kongo le milkedia. O le la tau lava lea supo wesi o le lau vale. Ai o le taimi nei a wa fia tele kula fa por kiki fa tu la fonoina fo o lono winga ua matua ua o tele ina ma o sili atu le ma lalo o le fa nga ina o le ngana ma los apea ai o le mesili na fa inga tae te I so ulava uso wana faya nei tu langa a sa utala no o mai ala u o support yo le tu ngai le se me o yai five ale why we need the opposition side. For tam fai enge ma fang ma ye foi fina ngalo na to ol malo. Le ngata foi nga ma ka ko uma lava le o supporting. Ai wo o se tu lang fa pe an o foi atu. O te matua I ma ofo po fe me sa o li nei tama ma nei fam talanga fa pe nei. Wo tu inatu I lungole. O newspaper, mo le Facebook, o le mea leo te whape atu ai, ia te auto finangaro malilia, ia maua pele o na sai, ma le whapale pale. Ia whapea o na lo mato ngā lulua pe mana I uso nei ile na ia watu ia is whautuanga, ma tu inatu ia I tu langa fwe tau ona whaia. A se whaatari pe po whea a whai ai. O le si posting o vai tuwha mai. O la whaalu whao o le oki I mata uso lea. Vai oe lea. Ia e pulea oe. I kill people and I train people to kill with the 20 years in the Marine Corps. It's nothing. A wiki popole a mga ko a mana o uyana to fa o le ti lo so I will do it le fai saisi ai fai lu o fai sa no nga lunga no fa talanga o no le rita yo ta tau a utile fa I to ma li le ai a oni a vele ia le tulanga o iai le vai o me o iai le mato so ma meo le atoso toi foi ma oe la to I lalo I le tulanga. No fono se I faisa u talafai u le tau. Ia, whaafitai. O nau a whaafonga sa moa I se anganga fo I o lo mātou so matua. O mātou, tua fitu le no o whiola mai nei. Ia ao le sunga ia ene to. O ia o le unu matua o le whanau o lo tina. O le mātou tina. I loa mai tangata. O se tangata I tumu le whaaloan. Na te o fo I mātou ia mātou I loa le vāno nofo ma tangata. E pe on sau no le uso matua. O mātou le loa po whea e o mai ai lea mioa. A le uso lea. Ai, o lea lava le mātou tala e whai. I le la lanu ai lau whaafonga ma lau silsila. Awa o le upu lafo I peia o na ufai atu le amitanga. Sili atu le ti ngā o le upu.
ai lo le tinga o le sasa. Le pa ia o le atunu, whaafonga anga le nei a fiafi. O le nā ua tala no atu lo matou usomatua. E mai ia i le li pale mia, o minista lango lango, o le kapeneta ma le pale meni. E whaapea fo'i le nofo a inga mo latou tama fo'i ma ai. Le so ngātou mua pule o tu au ma la taua ai ngā le tai ma le wa au fotuti. Ia fo'i le whaafonga o nei o tātou uso i sa. Sua ma le vai whanua, o fo mai tūrangi o sa ole msa le au mua ma le nauni msa e lua. Tai nane to fia o le whaleanga fu. Ia whaapea fo'i le sua whaatui o le motu. Ia tai nane taman manua tele to o le whalangu. O sa tia la o tō whaafonga anga. O sa tia la o tō maitau. Ona o le tangata e tō tasi. O le upo atu spa ia po le ale le nei. O le sua au mamanongi. Ai a mate i loa le lango vatu whaafonga. Wa lea ngā atu. A pe naso mātou la ngona. Sa moai. Mātou te aso atu mālui puenga. Mātou whaato e se atu. Wani upu le tau ta mālii. Ma le tau o loa. Wa lafo atu. E so mātou uso. O mātou wa fianga lava le. Ia o tau wha ma ngalo mai i mātou. Mana i o mātou tua whaafinga. A ia ola le pangota. Ia vea fo'i nei mea ma le sona ma o aonga sili. Ia fotu wa ia i se tae au fo. Ia o le mātou whaoloro ma au atu lea i lau whaafonga. Ia manu ia tele lau whaasau ngai nei a fiafi. Ai le i wha umaina le maa por kalam. Ia. Nā ua tu esina atu na avenga sa tawa veina i ma ua mo lea lova i aso tuana. Sa whaila wai lunga mar whano no mar pole. Ai o lo o whafonga mai fo inisi o mātou a inga e mai so le nuk o mātou no i tamtau. Ia. I lo se me tau nā tia. Tu ina tu lava wha peo i eini tu langa whai ono a fia ai. Tu langa tu la fono le nuk tu langa. Yo me le ai se whai loto. Awani a vea me wha pe wha fiufia i leang sala e au nomo non wha manga loina. O leo tu wha pe atu ai nā ua whetala i atu lo fono. O au, o kele makai. Lo fono ma lisi o ma usoro i Australia o lafi. E swawhai ai umai. Ia ua whaswawhai na fo i le ia ma de li o lo i Sri Lanka o Alema o swafa ia new esi kai matongia ia ia na fo fasia o swafa fo i le aingo sion to lo ia fenga l'Italia o ia e ui line le isa o kakele i matai ia au te wha moe la wali i o no fo swafa o le a e la tau te whaia tūlanga fo i langa nuu ma la so soni fo i tuina atu ma la fo fautua mea umai tau ono iai. O ke fia makai fo i au ia au ke rei lope o matau a inga pe o la fasaka kau kua pe le ai. E se makai soka makai ai pe a mo se ava noa. Ia a le taimi nei e momoli atu le nganga whaftai a o le i wha maina tato polokalama. Se tu natu lava ya lo fono pe se si me fia ona tala no ai ia ma fa mai a mai le lana santa fitalinga foi fa wi nai foi la i o tato po Tai te lo le ua o mai si ui o le tato por kalame ia fia mamoli ale ngang fa tai le a pulo tato por kalame no le ia no fa i foi ona ma fa so ia ma tata no i lunga le island and iron ia por kalame o pe ona ia ile le foi vai tau mo na fa sa launga e le tu o foi le por kalame fia vatu le nganga fa tele yo matu ainga o mai masani o lo e papa au i to tonu Amerika mai lava le fa lave o le
mātou ta māpe ona iai le lua vai aso taluai whaatasi ma le mātou anti le vai aso tea whaatai tele loutou whai ainga whaatai loutou tautua ma le osi o lea ua tātou whenua ma whaatasi o le inga sili ale i le atua o le tātou ta ape anu poto ma tātou whaia se me sili e vi i aile anga le leima le alofa o tātou ta pa au le langi ia whaamanuia le atua loutou nopia i le lei atunu ina ia maua la o toutou wha maua le whautautanga ia awa fo ia le osio singa o ainga o e kalesia ia maise o mafutanga o loutou mafuta ai ia e fia whaafitai fo i le ia maua lunga o le tapua inga asio tātou atunu o te fia whaafitai i le fono whautua au kilani awa o lea ua uma na whaia tātou upu tau mawai ai lem whaina whaangaloinga o tau mala o tau tautua. Fia whaafitai fo i sio mātou a inga o le fast au kilani. E uia o nei tātou te le whenua i ma whaise tātou tala wha mawai. Ai lem whaina ngalo le tātou a inga i lo what. O te alofa tele atu mo lau sunga le teitai fono se wa muli. Toma ia e maise o le sunga le te uloa ia polota i vao le asi se tima. Ia whapea fo i le whailau tusi a te vanga. Ia o le sui teitai fono le talainga ia Wittgenstein ia whapea fo i ia le sui te uloa ia ma le sui whailau tusi le talainga ia awala. Ia e maise o le komiti ia ma sui teitasi umar tātou maftanga. E le whangaloina i tātou ai tātou te fisota i peilungo o penga ta whailan e fia whaatai atu fo i buu ma le mātou mawhitanga sa mtau i au kilani salo o lefta au tau na fia o leo o tifi Australia ane a tele lavani a tātou tala pe a whaoletia le malanga i Australia ia wha umasa mātou tala e fia whaatai i tio tua fina i a sa lote ma le whanau ma le tali leo au leia tunu eu matou maua i se mafutanga fia aftai atu le uso ia Robert Swoka mo le whaaloalo maualunga e masi foi o le tā whailoainga o le sunga ia maita ala ia malo whaatai uso whaapea foi le uso ia i ungafa malaki ia ma le sunga ia si ua Mo Wilson ia whamadia le atua ia te utu pe mo foi se sila o lao tātou whai a o le anganga o le leia fiafi Samoa a tau te asu atu malu i puenga a whai ua tala se mātou tala ma se ngangana e matua atu i lau tau tapua inga wha ma ngalo so mātou leo a tātou te talo i le atua e fotu ma lama le lei ma manu a wale tūla i mai o le pale bia ma le whainga ma lo ma le taita inga o Samoa mau foi se tō wha le atua tunga le taita i le itua ngai ma le itua ngai e ngai ai le ma lo i tu sili ona le lei ma le mātou fie mo le nei tai paso i fuai. Ia, una ua tātou o mai le whai unga foi o tātou tātonga le nei aso. Ai, mo mono tuna atu la whaftai i se uso nei i le tusai ma lewa noa foi o ia talaina mai foi ni mwhai ona mātata noa tua i lunga o le ea. Whape nei lunga o le apia fōringa. Ai ma o te whailo atu o le nei poroka lama o le ati leilo na tuina atu o le asolua le nei o tai ao e toi malanga ilo ufono i Australia ia masalo po la stofi ia mātou o la sfalaili fato a tatala tuai le nei podcast le ngaela podcast le fato a umar na tuina atu fo ilungo le e vato e fo se taimi eva no e tau te sangsangi ai fo mo tau tangtanga iai pe a whape mo lewa noa ia nā o tau whaafonga mo tau mai mo fo i se tua lalo atu ale tau whai alo fono pe ano whali atu ia o ro uso lai titi lea i la mātou tau songa mo moli atu elenga ngā whaftai no lewa noa fo i mwhai e o ia on whatanu ina le nei poloklama ma whatanu ina o le aso atai ao le aso lulu ia mātou o le whapea na toe rea atu le li nei i Brisbane, Australia, me lo whatali ma ili whalitua ma le ma nofo ialo
I o le leise nofo le li, na le tangitangi po uma, o tulti e whailana TV tono rona potu. Whai uma mem na oi, ai le ai e kangi lava I tono potu o le melea, o te tau ona lua se tuia. I would like to thank my son, Fa'aumu. He is the producer of everything you've seen over here and other programs. And he's the one who bought all this equipment over here and tried to get me to do something while I'm dealing with the body afflictions of sickness and all that. And o ia lava lea lo moia matam fai ina ia whataunu ina in proklama tu ina atoi lungo le ea fumitata no atuai. Please love, like, share, comment, and especially subscribe. I le tato proklama ina ia whapea on whaalwaruina I pe iluma le tato proklama iso se taimi e tauntu ina atuai. Ai mo le taimi nei, o au o ene o to, o le host o le tato Island and Iron, a veteran stake. So I fua, I manuia, and semper fi. Hello, road, more time!